Cuireann Chúirt Bhreithiúnais an Aontais Eorpaigh tábhacht mhór Trédhearcacht na nimachtaí drí, tríd an oiread eolais agus is féidir a chur fáil lena chinntiú gur féidir le siúd a bhfuil sima Cuireann, cásanna a leanúint agus a thuiscint go hiomlán. Is féidir teacht an fhaisnéis eile atá fáil go poiblí faoi chás shuíomh Gréasáin na Cúirte. A luithe a hagan cás chuig an Cúirt, bíonn faisnéis bunúsach eil anam, uimhir an cháis agus dáta an teachta fáil lárnach, agus tuile eolais agus cápéisí poiblí curtha leis de réir mar hain an cás aráig. Aistrítear ceistena a thar-chuirtear ó chuirteanna náisiúnta go gach teanga an Aontais Eorpaigh agus fáil siad iad an suíomh Gréasáin laisté de chúpla seachtain. Fáil siad barúlacha a churann na pórtaithe, na ballstáit agus institútaí an Aontais isteach na cásanna seo sa réis clásar a chur an gás, mar a nnéanann an túidir agáid. I gásanna eile, fáil siad achhuimar ghearr an éirigh agus airgóintí an iiritasóra. Listétar I bhéilre na Cúirte na héisteachtaí, na tuairimí agus na breithiúnais eile atá sceideilethe ag an Cúirt de na seachtainaí atá roin. Reachtáiltar éisteachtaí I Cúirt oscailta agus is féidir le duine bheith freastallarthú, agus déantar na héisteachtaí is tábhachtaí a throthú shuíomh Gréasáin na Cúirte agus a chuineáil lena feadh míosa. Léitar amach gach breithiúnas agus tuairimí na neamhchóidí ginearálta I Cúirt oscailta agus creaaltar iad beo ar suíomh Gréasáin. An sin fáil siar lena iad an lá céine agus cuidhá acu I ngach an Aontais. Fáil siar presráis rimrí aon leithnig I danga himplaí I gásanna áirithe freisin. Ára haon an tiomanta seo den Trédhearcacht in irid tangacha agus is féidir, gur féidir le gach saoránach an Aontais obair na Cúirte a fháil agus a thuiscint.